nanananana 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 la piccola da sigaretta allora c'è sta mamma che chiamina non da retta non sta fatica ma c'è accaduto una reggia e casetta so cresciuto mezza via, ho sbagliato che la gomma ha spetta tu hai un ero sistema ma vuoi sistemata cosa mi sa via è meglio a te nei fiero quando è nero e rosa non sta fatta ma sta carcerata sono un megas e faccio le manacolla che ha chi lo ha affratto non ti preoccupava io c'è sto marfor c'è sto marfor c'è sto marfor la rete ci farò sotto c'è c'è sto marfor c'è sto marfor non ti preoccupava io c'è sto marfor c'è sto marfor c'è sto... e che stai pensando? prenderi quando mamma ci eccusava qua facendo escoglie delle cose brutte l'avete ogni volta che ti guardo tu sei tale qual è nessuno di me le cose oh ecco il bello coletto te ne ho immaginato ma ce l'hai fatto in un giro o no? mi ci metto a casa ma ci quando sarà vero cosa da dire? se ne permettono da voto da buco di mucchia mi capito? vorremmo ci metto se te l'hai qua la pavata vabbè non mi faccio resoli Niccoli mi hai scritto il tuo strus e tu sei troppo bello ma che era un problema? si si vede la cavocchia più sbagliata e allora il rimello è uguale che è giusto non voglio me che ti ama per quella che sei che non posso trovare la percorso ma è pronto a morire con te e la trovo una se mi piace o meno è quello giusto ma a te no a te no a te no bu cosa ce l'ha fatto? no giratevi come era sfottomini? no giratevi ma che è che è bucchia ma che è bucchia ma che è bucchia ma che è bucchia